Goedemorgen, goedemorgen iedereen. Hoe gaat het met iedereen? Samuan taki toch? Het gaat meer naar die Boslandse gemeenschap. Miere tak dati. Oké, het is miere taki. Maar na weer smasa de pedesma e planning na esref pingi mi atori. Miere tak want to ma piki we lulu mi taki do mit mi wo fetianga mi of wo for me. Want sowieso wo for me want I'm alone. Isabito? Maar bij deze, mi want tegi unu. Taki, luku olanga mi anga de stadskriolen be pira war. Nooit was de kwa misschien. Nooit was de tak to do voor me te do met me. Je begrijpt me toch? Nooit was de taking. Maar nou, me en make me propaganda. I kot om eens maar bere, want de vindt dat me fight abob. Toch? Wel, of una verstand propaganda, dan vindt dat me fight abob. Ja toch? Maar dit is dat kriolen be kost VP, na mi be jompo gi VP. Na mi be pus mi neki gi VP. Aten dat we piruti we laf want we loba negativiteit, toch? Sommige af unu is do 24/7 tap a website, tap FB, tap social media, e lukusang, zolang we negatief sani kon, we reageer. Maar te wan positief taki kon, dat we interpreteren pot na unu eigen manier, unu eigen wijze, dat we potengo dape of dat we jompe reageer direct, full speed zonder rem. Oké. Dat na unu, mine spam, mine do 24/7 na social media. I got a life, is dat toch? Maar ik wil jullie iets zeggen toch? Dus maar san takte do mit milady eer toch? Do fetangami. Want to dames, wat klikje dames. Miki zei het info ba. Wel bij deze wil ik zeggen toch? Dat een vrouw die ziet toch? Ze is gek. Mina wa low man en mijn families weten dat. Ik ben zodanig een haarddragend mens, toch? Dat abetreno snap mina mi chifinga. Fi snap mina mi chifinga mi odego bosju doing. Wis olanga mo bosju doing. Ik bedreig niemand. Meneer bedreig no ansma. Maar ik wil jullie gewoon duidelijk zeggen dat te woko van me, toch? Met dat van, omdat we kunnen een groep. Jullie moeten goed komen. En zorgen dat me moet dede. Voor me mek me dede. Unom voor me go betere kombaka. Je begrijpt toch? Wie is gebroken alla presief misschien, me go betere kombaka. Hebben jullie een probleem? Me bon alawi. Me bon alawi. Da isi mi jarang ami osope metanja to. Da lau fu mi to. Na bordo buku. Da nabisi fu seleng. Mi nabisi fu seleng. Wisha her appartement complex mi to. Mi nabisi sera her complex. So fu mu bon wi. So fu mu bon waneti. Da mi sera la. Da mi fegwe na mi konde Europa to. Dan kan je ten vegom naaf komen. Dan na ja adres wan fu mlever. Dus te wet taku senenga umofoto. U kan taki ma mi erma lady erto erma kore dek mi no du nexanga no wan smato. Mi no kos no wan smato. Me taki over a beleid fu abob. Da over a beleid me taki fu vice-president di mino lobby. Da we leki ching of lek kompe of lek mati of lek vriendinnen maakt niet uit wie jullie zijn toch? Dat we plan tak dat adisi milady er wofon. Wofon mitru. Maar zorgu tak to fon mi mumnya ai boy. Me shwere tap mi ma de graf. Me shwere tap mi ma graf boy. Me bon wi. Me bon wi. Mi na ifele strafu. Mi na wasma sa ne frede strafu. Omdat mi kot kopik ba mi ne frede strafu. Nap chintori. Je begrijpt toch? Nap chintori. Je volgt? Dus utrai me. Utrai me. A voice jaso, a video jato, slime op. Slime op, want wist na tena rechter te mi banga wito. Rechter saptak na mi pai klara feit dati to. Me go na rechter to. Ter rechter as mi laatste woord, me tijja rechter tak of mi ma herhalen baka. Want we om politiek. Om politiek. Mi e propaganda gi mi partij, da mi dede. Mi hart moto in wantra partij, da mi dede. Wel, utrai me. Na verkeerd dat we zo kan of denk. Ja, ben niet Miranda toch?
Wo leren boy. Was ja eerst aan die tegen ben Miranda. Probeer me kwa video te willen kwa so emotioneel. Omdat inego na kwa sma fwa san day takang emo fo. A brain no bo na dat bor la to. Duf ben Miranda to. A duf mi obor gari. A duf mi obor gari boy mine bedrijf no was maere. Maar me teigu van me denki. Me teigu tak me wan don vrouw man hoef werk niet. Me lafang alles ma fi sa fafli bien ami me ngai wo meken. Maar vind sa fafli bien aan me liep me. Daarom heb ik geen vriendinnen. Mine go begin aan vriendin zijn omdat mino ap attend dat ik kon hoor me of ik kon slow mina baka. Dus ook kan make een plan van wani. Maar mi etay go te op social media. Tak a erma disi toch lady air toch. We kan mi mocho mi disi mi dati toch. Niemand komt aan mijn lichaam. Ik zweer het je op mijn moeders graf. Niemand komt aan mijn lichaam. Mi bon wie. Me shweren you me bon wi. Am tell you furu. U teke disi chou kabada u komi wakchu.